Arkanor zominot abe sáta fullai aicce, Arkanor zominot abe sáta fullai aicce, edin loti Rohingya hoi duniyaiye sine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arekkán hotá hoiyé báiye, koumor ham goille, koumor ham goródde kabil quality ola manúic inore tade tolob diyóre raká foré de. Zibá Sheikh Mujibur Rahman asé, Mujibur Rahman sáb asé, Bangladecóre azad goijjé de. Íba Awami League or mazé goille de, Awami League honó íba banaiyé de no. Awami League íba banaiya 50 bosór baade aiyóre endilla uggwá leader Awami League or mazé uiththé de. Toi yíaiyó de asé héndilla INC, Indian National Congress. Híbar mazé de asé Mahatma Gandhi banaiyé de no, Mahatma Gandhi untú South Africa ttu ai baade íbar mazé goille goi de. Party hoó de íba zibá register goijjé, zibá vote da, zibáre kobul goijjé, ze cómot mazé híbare, híbar mazé gole de. Yíaiyó de asé ARU hoó de íba OIC r mazé register goijjé, OIC r kanun charter, ar de asé OIC r law mutabek OIC gosil óiye. Híbar mazé onoráre dawat diyé de golibolla. Híbar mazé rasta banai diyé de hondilla. Samaj hísabe, samaj hísabe, de asé mani organization hísabe goli goli óre íbar bútore fottí samaje de asé mili zuli óre íbar ham goríbolla. Híbar mazé framework asé, híbar mazé charter or mazé gúñça rasta dehái diya asé. Tóile híbar mazé dhalibolla koume foóñsa hamaibo de yián koume bordac gorí no faille keén óibo? Ham goille foóñsa fa foribó. Sheikh Mujibur Rahmane tolob loiyé, Jinnaye tolob loiyé, Mahatma Gandhiye tolob loiyé, beggíne tolob loiyé, Hazrat Abu Bakar Siddik radiyallahu anhuye tolob loiyé, Hazrat Umar radiyallahu anhuye tolob loiyé. Héndilla zetará niki mumike ham aiccé, ítara beggíne hamor mazé duty diya foille tolob loiyé. Khidmot gorón, voluntary gorá yián ekkán personally farek asé de time or mazé goré de. Ham ziyán asé, so, ba, Al-Shara, zibá ehón Siriyar mazé uiththé, híbaye tolob lor. Nizor gattú hossa gorí, mehénot gorí, de asé barmika hamot zai, gorédde no. Zeddúr gorá foijjé beggín gorí baade zettór mazé partyr mazé gole goi. Hín hone de de, koume de de, koumor zebottú, koumottú lage de. Donald Trump or tolob Donald Trump e de gorédde no. Donald Trump or tolob maincé, koume, samaje, beggínottú tiañ foicá zibá niki hukumotore der, héntu zadde. Fottí decór mazé endilla. Endilla quality ola manúic ólore de asé hamot rakí koume, zate. Fottí koumottú hamola asé. Rohingya koume ekela no faror, honikkattú tiañ tolob fadde yiánolla bordac gorí no faror, koumor ham óile. Molana sáb óile modrasar mazé fanna foradde yiánolla di faror. Ar ekka della di faror, uánolla kulilla, duanor mazé ham gorédde, soni gorédde yiánolla di faror. Montor koumolla ham goríbo de, siyasilla ham goríbo de yiánor mazé di no faror. Yiánor mazé tiyagara asé né, tiyagara ede koume tiyagara de, héndilla duñredde. Zar boitta noóile tattú dura forer, noóile donation base, organization base. Te hétolla koumottú, koum hoó de íba hondilla asé, ódo Hamas, Hamase nizor zebottú diyóre tarár górottú aníyore gorédde niki? Koume dedde no ni? Baade na duniyaiye dedde, íba héçe ottú on top, yíanor ottú uçí aiyé de. Noóile duniyaiye dedde no. Eto bosór fán genocide gorédde, maredde Filistini koumore. Ódode koumottú hítara zettór mazé tíaikké ódode tarálla buli aijja Egypt bazer, oinno dec bazer, utará bazer ódode, hítarare hoddúr diya foredde der. Ar Rohingya koumottú endilla tíya foribó yían hoitó sailam dua. Te zodi ki honikka no goilló, no sai, engorí yían ekkán hóraf hotá yían. Añára organization, ubai organization, ibai organization, beggín zar boitta tattú tattú ham asé, voluntarily ham asé, stakeholder ham asé, fottí ekkán ham asé, noni beggín goríbar, siyasi ham asé, moidani ham asé. Te moidanor mazé bái endilla dupar Ramzan aiyér, taráre ki gorá forer, hondilla modot gorá forer, hondilla modot foóñsai fare, endilla ham asé. Te zumuri ham asé noni? Dun niki samaj hísabe, samaj hísabe tonzim ól asé, Malaysiar mazé, Saudi Arabor mazé, oinno decor mazé, beggíne ARU r mazé join óibolla ekkán de asé tamanna goró, acá goró, ar de asé yíanor mazé onora hoi aiba, goli bade ítara DJ sábore hoi aiyó, secretariat ore zanai aiyó, ARU re zanai aiyó. Te incállah de asé hámaká híyan ówa foribó yó, híyan beggíne saáro. Ibá ziín de asé, mesal ókkol diyé, Awami League party ókkol de asé Bangladecor maze Sheikh Mujibur Rahmane banaiyé de no, ibá aiyóre goillé de, héndilla Mahatma Gandhi Indiyat maze héndilla goillé de. Arekkán hotá hoiyé ibáye, koumor ham goillé, koumor ham goródde kabil quality ola manúic inore de asé tolob diyóre raká foré de. Ar koume modorasar maze sóori gorí de ítarare di farar, ítara kiyólla di no farar. Ei sual de yíanor maze fura koumottú ekkán sual foida óiye. Faille fura koume manúic ibáre sual goró. Tuñí ziín mesal diyó. Ítara tolob loiyé de sóiyi ham goijjé de tolla, sóiyi ham goijjé de koumolla, etolla pablik ibáre tonhá diyóre raikké de, tolob di raikké de. Íba sóiyi ham goijjé de tolla. Íba zendilla Cék Mujibur Rahmanor mesal diyé. Cék Mujibur Rahman zendilla de asé Awami Ligor maze íba banok bála, íba aiyóre íbar maze join ok bála. Íba ham goijjé, decóre azad gorí diyé, koumore azad gorí diyé. Buijjó né? Ar modorasar mesal diyé de, modorasar maze íba fonná forai de, íba Kuran hádis koumor fuaindóre forai de tolla, pablik íbare tonhá diyé de. Ar tuáñra de koumolla kissú goijjó de asé né? Koumore zodi deháita, na bóle yían añára goijjí de yá. Héen hoitá bóli tuáñrare koume bekkúne tonhá dito. Tuáñrattú maga no foittó. Yá tuáñra nize óite hóraf mage banaiyé. Añára koumolla ham gorí, añára kissú no kéla dór. Héen hoór banaiyé hotá yían. Fura koume báfiso, íbar hotá yían báfiso. Íbare faille fura koume sual goró. Tuñí ziínor mesal diyó, hítara koumor ham goijjé de. Koumor ham goijjé de tolla, ítarare koume tonhá der. Diyé yó, dibo yó. Buijjó né? Tuáñrar íba rejistar, accá, thík asé, rejistar, añára honó ARU re inkar gorí di no. ARU re tuáñra ziín tuáñrar bafor dinnar sompotti dila gorí dóriyóre boóriyo, tuáñrar mon mani ham gorór, honókkan koumor mocala gorór de asé né tuáñra? Tuñí ziínor nam dóijjo né bekkún koumor mocala gorí ar koumor ham gorí diyé ítara. Koume kúci ói dibo ítarare. Buijjó né? Tuáñra ziín tuáñra nizor bafor dinnar miras dóri dóri boóriyo. Buijjó né? Koumor honó mocora sára mon mani ham gorór. Hé, tuáñrare koume support no goríbo, tuáñrare thiañ no dibo. Tuáñra yá koumottú bola dure thiañ, añára koumor ham gorí, añára koumor thiañ kiyólla no der, endilla óiye mosala. Fura koum báfiso íbar hotá hán. Buijjó né? Fura koumor mocora loiyóre zodi tuáñra ARU DG banaitá, ar fura koumor mocora loiyóre zodi tuáñra ARU DG r zibá de asé, kanun asé, íbar mozin de asé, ódde yíanoré luwa foittó onoráttu. OIC r charter maze zendilla asé, héndilla mozin zodi koume mocora dódde óile, lode hotá óile onoráttu luwa foittó. No lode hotá óile tuáñráttu yíanoré buzái diya foittó koumoré. Na, yían golot. Yían añárar OIC charter maze yían nái. Yían gair kanun, yían añára loi no faijjum. Engori koumor loi mocora gorí zodi mocorar sáte ham goittá, koumor ham ó hára ham sóiyi óito, tuáñra yó koumor modot, tuáñraré koume support goittó. Koume tuáñraré tonhá dito. Hotá buzón né? Tuáñra iín eto bosór baade aiyóre ki hoódde? Ehón ARU yó koumor nái. Hé, há, thík asé. OIC banai dil. Rohingyalla uggúa umbrella hoiyóre. Umbrella yían tuáñrar bafor din no giyói. Yían koumor nái ar. Koumoré zodi hátot luwa foredde óile, koumottú zodi tuáñrare rátot di raká foredde óile, koumor mon mani ham goró. Ziyán duniyar law mozin ó, yían tuáñrar luwa foribó tuáñrattú. Law mozin zodi no de óile, tuáñrattú buzái diya foribó koumoré, na yían endilla koumoré, OIC law to nái yían, kúla tamakar law mozin nái, United Nation law mozin yían nái, yían gorá no zaibó. Héen koumoré buzái diyó. Buijjó né? Koumor loi mocora sáñte. Toi koume tuáñrare dam dibo. ARU ró dam dibo. Ehón ARU re koume inkar gorédde no. Tuáñrar dilla maincóre koume inkar gorédde. Tuáñra bafor dinna miras banai félaiyo. Etolla, buijjó né? Koumor muúntu aiyóre endilla aféri zaféri fazi nazi hotá ín no hoiyó. Bála ói zogói. Izzot loi tuáñra hoilé, buijjó né? Ar zodi tuáñra yá thiañr hotá hoór, ratebor hotá hoór, tolobor hotá hoór, tonhár hotá hoór. Tonhá zodi loito mone hoilé, tolob zodi loito mone hoilé, lawr mozin ham gorí aiyó. Zendilla Cék Mujibe goijjé, zendilla Mahatma Gandhiye goijjé, zendilla de asé oinno oinno zaga mesal diyó de tuñí ín ítara goijjé, koumolla ham goijjé, ítarare koume rateb di raikké. Héndilla tuáñra yó ham gorí aiyó koumolla. Toi tuáñrare koume dam dibo, thiañ yó dibo. Hotá buijjó né? Ek bosór baade aiyóre de asé, koumor muúntu aiyóre, aféri zaféri hotá ín hoibá, koume záñra zuta maribo. Héñtte koume añáráre support no gore, koume añáráre záñra zuta mare, izzot no gore, dam no de, én no hoiyó. Ín tuáñra mouka, ín tuáñra gorí zode. Buijjó né? Ín añára tuáñra yar age zedún manúic ere tuáñrar foti join óiye, bekkúne sini añára. Ín bekkúne koume sini, zorra zorra sini, manúic ín hon, manúic ín hon. Buijjó né? Tuáñra koumolla honodin ham goijjó de nái yó, no goríyo mumikká. Buijjó né? Yían buzíyore koume tuáñra bála hotá hoilé koume tuáñrare záñra zuta mare de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.